What you doing? The deal didn't go so good, Ray. Johnny's got the cash. I don't know who has the diamonds. Shit! That biker piece of crap better not be pulling nothing. Come back and see me. Ja gut, ich dät mal sagen, wir schauen bei Ray wieder vorbei. Aber jetzt mal brauch ich en Hotdog oder so. Wo ist der Brucey? Meine E-Mails checken. Ja gut. Check mal die E-Mails. Ja, Freunde, wie schaut denn aus? Kein Fahrzeug mehr, schön. Das machen die mit Absicht. Pass auf. Stehen bleiben. Herr Kollege, steigen Sie aus. Und schleich di. Der ist noch jung, gell? Der kann's wohl sagen. Jetzt fahren wir das nächste Internetcafé. Wo ist das? Ah, da ist eins. Fahren wir da her. 200 yards. Turn left. Then immediately. Zwischendrin werde ich schon was finden, oder? Damit ich meine Energie auffüllen kann. Please proceed to highlighted route. Turn left. Ja, sag mal, dieses GPS, die pfeift dauernd. Yards. Turn left. Hey, warte mal. Ein Medikit. Das heißt, ich brauch doch keine Fastfood-Scheiße. Weg das. Jetzt brauch ich grad noch eine Weste. Der nächste Waffenshop. Der ist da unten, gell? Moment. Erst einmal ins Internetcafé. Moment. Das haben wir da rum. You have arrived. I think your country calls that collateral damage. So, mein Baby, was hast du für Probleme? Sie fliegt auf der Straße umeinander. Typisch Amerikaner. Can I get you a smoke-a-lot latte? Nein, ich smoke nicht. Meine E-Mails. Was möchte er? Wir sind was Besonderes. Ja, so, mein Kumpel, ich glaub, er hat ein Angebot, ha? Ja, da unten. Exotic Export. Her damit. Ja gut. Hol den Benji. There's a tip jar, jackass. Ey, ist ja immer ein echter Gangster, ha? Der Gangster des Hauses. Geh mal weg da. Da fällt die Ampel um. War ein bissel locker. Jetzt muss ich diese Viper klauen, gell? Auftrag von Brucey. Der braucht die Kisten. Oh Gott, Verkehr. Vorsicht! Mit Vollgas durch den Verkehr. Und, oh Gott, das wird eng. Hat mehr oder weniger hinghaut. In 200 yards, turn right. Calculating route. Turn right, sagt er. Also fahren wir nach rechts, gell? In 100 yards, turn right. Vorsicht! Na gut. Der Blindgänger. Über Stock und Stein, gell? Calculating route. Turn right. Der Banshee, wo steht der? Geh weg da vorn. Ja, da is er, hey Baby. Freunde, fahrt's weiter, gell? Ja, da sitzt er noch drin. Aber nimmer lang. Ja, Kollege, aussteigen. Holy shit! Das war ja fast einfach, oder? Einfach einsteigen und klauen. Ja, Baby, gib dir den Rest. Jetzt muss ich zu der Garage von Brucie. Oh Gott, da muss ich wieder da gehen. Mit Vollgas über die Brücke. Aber hilft nix. Die Pflicht ruft, gell? Und die Scheine. Vorsicht, die sehen mich gar nicht. Oh oh. Oh Gott, das Auto. Den soll ich, wenn möglich, noch ein Stück mitbringen. Jetzt häng ich da fest, schön. Aber ich leb noch. Aber das Auto schaut nimmer so fit aus, muss ich zugeben. Vorsicht! Ein Brückenpfeiler. Na gut. My mistake. Ja, der wird sich freuen, wenn er die Kisten sieht. Aber man muss sagen, es fahrt noch, gell? Das ist die Hauptsache. Next time, stay out of my way. Brucie, Baby, ich bring dei Auto. Allerdings mit einem kleinen Kratzer, gell? Oh, grad ein kleiner. Den kann man außerpolieren. Ja, wo war denn die Garage? Weiter vorne. Die Garage. Da bin ich blöd. Ah, da vorne. Vorsicht! Hey, man, I put that Banshee in the lockup. You make that shit look easy, baby. You're a fucking animal. Okay. Tell me if you want another thing. Ja, mir sollten grad ein bissel waschen, gell? Der war ein bissel blutverschmiert. So, mein Kollege, wie schaut denn aus? Now don't be a prick. Schon, gell? Der Meinung bin ich auch. How's he gonna help me? Ja, pass mal auf. Jetzt fahren wir zum Waffenshop. Ich brauch nämlich eine Westen. So, mein Kollege. Der springt mir einfach über die Motorhaube. Der Waffenshop, der war doch glei ums Eck, oder? Hätt ich gmoant. Un danach werren mer zu Jerry fahren, gell? Den nemmen mer in der Natt. So, wo is dann der? Auf der Kart hat das net so weit ausgeschaut. Ah, da is er. Sag emol, wo fahr ich hin? Ich fahr ja rum wie en Besoffener. Da sin mer. Hey, das. Da springen die Herrschaften, wenn ich komm. We're all about conflict resolution in here, pal. Okay, Kollege. Eine Weste bitte. Un dann brauch ich noch meine Kalaschnikow. Die is e bissel laggy. You treat her right, she'll see you through a shitstorm. Un dann brauch ich noch Munition. En ganzen Haufe. Weg das. Die Combat-Pistole. Na gut. Da haben wir Full House. See you again, shooter. Hey. Geh weg von meinem Auto. Der will mir mein Auto klauen. I'm just a trendy. Das hab ich genau gesehen. Jetzt fahren wir zu Jerry, gell? Machen wir bei dem weiter. Onkel Jerry. Der verrückte Ire. Ich fahr mit um. Sag mal. En Hydrant ramponiert. Wart einmal. Die McRearys. Die wohnen da vorne. Ja, gut. Sind wir bei denen wieder. Oh, there he is. The sophisticated European. I don't know about that. So, how are you? All right, yeah? Kate, don't stand there talking to him on the doorstep. Ask him in. Oh, come in. Ma, you remember the boy's friend Nico? How are you? Good, and you? Put it like this. My boys are out of control. My daughter can't find a man, and my husband is in hell. I'm thinking God moves in mysterious ways. Oh, that's Mother for you. Always a joy. Nico! You made it, huh? Well, I'll leave you to your men's talk. I hope you impress each other. Hey, look at me. Yeah. Yeah. I thought so. You'll do fine. Fine at what? Some gimp work for the Pegorinos. I owed 'em. Oh, please. I do it myself, but I think I'm being watched by the cops. Someone. I think I'm about to get pinched again. Shit, really? Yeah, it's happened before. I keep seeing the same car watching. All it means is someone's been speaking, we just have to find out who and make 'em stop. In the meantime, chill things out for a bit. So, I need your help. Okay. Attaboy. Come on. Got something to show you. Now, Pegorino's a funny guy. Seems like his main motivation is putting his Guernsey crew on par with the five old families. Ancelotti's being the weakest, he's decided to stir shit up for him. Now, the Ancelottis have an uneasy alliance with some Albanians. They use them as hitmen, thugs, bullies. I know the type. Much like Jimmy the Guido uses us. So, what you're gonna do is disguise yourself as an Albanian and then go whack Frankie Garone, an Ancelotti longtime capo. Sure. Which Albanian? This one.